হ্যাঁ? নাম বলছি অনেকবার দিচ্ছি, ওই ইঞ্জিনিয়ার সাহেবের কাছ থেকে লিখিত অনেকবার দিচ্ছি স্যার। ওই পাইছে না, পাইছে না। এটা আমি 10 মিনিটের ভিতরে বাইরে যদি না হয়, 10 মিনিট টাইম লাগো। 10 মিনিটের ভিতরে বাইর করতে, বাইর করতে। हम लोग गोली खाने से राजी है, लेकिन कोई डर नहीं। साला मादरचोद। Bok 2 din bai jodi khai kibo. BJP rokni simi wngwi nai chini je BAC chairman tai vice chairman borok simi o jaga o meeting rina bagwi line department o rikha. Hwnkhe abono chwng khwnawi nai chwng miya sini sade swkang se je jaga o, o jaga o chwng sai kwlangkha je o jaga o jekunu development ni meeting o jate chini kwplai wngjak rokno simi phano at least ringwi yakwi nai jekunu bili bontong khainai tong. Phiya bo borti o line department omo khe ringwi nai borok sudu BJP ekta rok simi khainai nai mani abono se Tipra Motha joto chairman rok joto gaon sabha ni jara leaders rok tini phainai omo hai khe chajak ya wngnai borno meeting khlai manglak hinwi tini o jaga o phailai tini o borno khabu khlai laikha hwnkhe tabuk chwng sai mankha chini leaders rok bai borok mana khaijak pore o borok o jaga ni ongkhorwi ma thangbai tabuk jora twi obo haino kho tamokhe chwng agami dino omo hai khe jodi no khok khogwi nai jekunu block o jodi development ni meeting, bili bontoni meeting hwnkhe kintu agami dino kintu obo hai se kwchang kwchang problem manglak. Kajino obo chwng naio block wngkha tabuk kebo wngya kho jotokon ponto nirbachito wngwi phaiya sak porjonto o block nang hwnkhe chini je kwplai wngjak je representative borokno twi yakwino jekunu meeting khlainani wngthung wngya hwnkhe election khlaidi, election khlaima pore jak kino je kwplai wngnai borokni bisingtwi no bili.